jagwi, jora riphirik jagwi, jora kok jagwi, jora bokhorok tei guli laiwi, tini life ni jugi twiwi, chwng chini mo hai khe unnoyon khaijak phaio. Ebong o unnoyon no chwng naio, hani bwsa wngwi, hani bwsa hai khe chwng thangnani muchungo, obo tini chwng silai mano mani karon. Kuchuk kuchuk sakma khe mani sika, kokmani hwnwi, bwtharmani hwnwi, takhurok kok khlaima phaio, chaya khlainani tongkha khe, chwng kebono bwtharnani bagwi, gondogol kebono osringkhol khainani bagwi chwng silai rwya. Jodi se hamya khlaijagwi tongkha khe norok nakar di. Tei kaisa ang norokno koinai muchungo. Ese, Daniel, please. Kisa phaidi. Bo norokno, norokni area o missionary samung khaina phaio. O jaga ang norok thani kobongna muchungo, norok kisa borokno jotono ma chubanai. Karon o jaga norokni unnayonni bagwi se bo Bisramganjni khibiwi tini bo o jaga phaio. Aboni bagwi norok jodi se borokno sohojogita khlaiya thangkha khe, kintu chini imang, chwng je o area ni Tiprasani bagwi samung khaina hwnwi phaimani abo bifol wngnai. Aboni bagwi please bono kisa chubadi norok jotono. Osuk koino ani kisa samani bisingo chayarok tongkhe nakar sanwi bises khlai thani. সন্ত্রাসবাদের পরিকল্পনা উন্নয়নের পরিকল্পনা হতে পারে না। Jara bolong borok ba borok ugroponthi, borok kono somoi bo kaham samung uansugwi maya. Aboni bagwino chwng naio kaham. Aboni bagwi jeta tabuk ang koinani muchungo. O paimani pore ta kaisa chini borom gwnang montri chini yak tisanai group bai achuk lainai hinwi. Naidi, chwng yak tisaka, sorkar chungmani wngkha, tabuk bo chini jeta borok mai phatingwi chanani bebosta kwrwi. Ei lo obosta, aboni bagwi chwng tabuk tamo khainai? Aboni bagwi hoito tini o obosta o chwng jotono khajagwi phaijak, including chini borom gwnang montri soho, ebong chwng jotono naio hai se. Omo ang kha khaio, jotodin porjonto sujog tongsak, chini borom gwnang montri ebong chini borom gwnang takhuk okra, chini MLA saheb, borok chini bagwi kha suknai, chini bagwi kaham uansugwi, chwngno mai chanani bebosta khlainai. Tai kaisa ang norok thani sanani naio hai se, ebong oboni sana naio. হয়তো এখন যে এডিএম সাহেব জানেন, ধলাই, আপনি ধলাইয়ের যে এডিএম, আর কত বছর পরে ধলাইয়ের আমরা জল পাবে? 100 বছর পরে না 2 বছর পরে না আপনাদের এডিএম থাকতে? হয়তো আপনিও জবাব দিতে পারবেন না, কোনো সরকার জবাব দিতে পারবে না। কেননা ধলাই ঠিক আছে, একটা পাহাড় এরিয়া, কিন্তু আজকে আমরা দেখি আইজলের জল অ্যাভেলেবেল আছে, কোহিমাতে জল অ্যাভেলেবেল আছে, কিন্তু আমাদের এই লংতরাই ভ্যালিতে 73 বছর অলরেডি সরকারি সিস্টেমে চালু হচ্ছে জল খাওয়ানোর জন্য। তো আর কত বছর পরে আমরা অ্যাভেলেবেল জল খেতে পারবে আমাদের এই অত্র এলাকার মিনসে, বিশেষ করে ধলাই জেলার লোক? ওইটা হইলো এখন আমাদের প্রশ্ন, এটা হলো আমাদের প্রশ্ন, obo chini proshno. Aboni bagwi ekmatro, tabuk জানি না, এখন যে সিস্টেম 73 বছরে নিশ্চয়ই এই অ্যাডমিনিস্ট্রেটিভ সিস্টেম গলত আছে। এই 73 বছর যে প্রশাসন চালু করে, abo nischoi bhul tongo. Abo 73 bosor se twi kharwi manliya hwnkha khe ang bisas khaio tai 500 bosorni pore phano chwngno twi kharwi manglak. Aboni bagwi hoito administration system change khaina nangnai, haiya hwnkha khe separate administration khaiwi ekmatro khlaiya hwnkha khe o hao tai o hani indigenous people rok, that means o hani bwsarok koidin tangwi tongwi mano, abo chini jotoni thani question. Hoito tini chini borom gwnang montri tini tongmano, khada kwrwngmano, kintu o jaga o chwng jotono suffer khai tongo.